Изеннер прайзына, мин мында пазох пір кӧріг кӧзіт пирерге сағынчам. Аяс Шабутдинов. Аны кӧбізі танча ниик, ол инфобизнестеңер позының аккаунт апарча телеграм-каналда. Кӧріңер, ноо ниме пасча Аяс. Ловите инсайт от Аяза перед сном. Сегодня я наконец-то купил свою же мастер-группу и вышел в плюс. Ура! Что это значит? Как вы знаете, у меня в мастер-группе за 5 миллионов рублей около 200 человек. Казалось бы, миллиард рублей на ровном месте с одного продукта. Радуйся. Но с точки зрения моего личного времени и получения денег, это самый невыгодный продукт. Почему? Потому что на ведение бизнес-университета я трачу условно 5 часов в месяц. Мне без разницы, там 1000 человек или 10 000 или 100 человек. Я потрачу 5 часов в месяц. Так как там преподаватели, кураторы, тьюторы, бизнес-лагерь, коучи, психологи, факультеты, кафедры и так далее. И получу тот же миллиард. Вот кӧріңер, мында хынығ ниме, я, ол университет бизнес, бизнес-университет, хайда мин ӱгренчем, мин анда ал полғам курс 256 000 салковайға. И анаң парча пір проект мастер-группа, ол миллионерлерді ӱгрет парча, миллиардерлер поларға, я. И вот ол ам аны чоохтапча, мында хайди, я, ахча кирегінең чізе. И кӧріңер. А на мастер-группе я каждого разбираю лично в среднем по 1,5 часа. Это очень много часов моего времени. И они не окупаются даже близко. И сынап таа кӧріңер, я. 200 кізі мастер, нимеде, группада полған на кізінің бизнезін анда сыныхтап, прай аны кӧріп, я, ол анда анализ итче, разборка итче, разбор итче. 1 час чарым пір кізіге. 200 кізі, сағын кӧріңер, сынап таа, я. А бизнес-университетте пір айда 5 час хорыпча, мин аны пілбеем амға читіре. 5 ле час хорыпча. И миллиард салковай тоғынмалча. А мастер-группада ол миллионерлернең хада 1 час чарым пір кізіге. И вот. И они не окупаются даже близко. А в инфобизнесе надо мыслить не тем, сколько ты зарабатываешь в месяц, а тем, сколько ты зарабатываешь в рабочий час. Вот хынығ, я, кӧріңер. То есть понятно, что в действительности на ровном месте сделал ярд, но это неэффективный ярд, ну, миллиард, я. Зачем же тогда я делаю эту мастер-группу МГ? Я делаю МГ не ради денег. Вот кӧріңер, мында иң хынығ мында парча. Я делаю МГ не ради денег, я делаю это как причину думать. Вот кӧріңер, пу миллиардер кізінің сағызы. Ағаа ахча читкіҷе, ол, ну, 1 миллиард, 5 миллиард, 100 миллиард, ағаа пасхазы уже чоғыл, потому что, ноға, ну, айды кізіге иң хандыра чуртирға піди, Аяс позы чоохтапча, 6 миллион салковай читкіҷе, ну, прай иң аарлығ нимелернең тузаланарға, иң аарлығ чиистер, иң аарлығ анда самолёттардаң, яхталардаң аренда, прай ниме, я. 6 миллион читче ай сай, я. Ағаа миллиард салковай, ну, ниме кирек ол, я. И вот мында чоохтапча. Я делаю МГ не ради денег, я делаю это как причину думать. И вот сегодня наконец-то состоялся разбор, на котором я зацепился за один запрос участницы, кӧріңер. Причём она зарабатывала всего 600 000 рублей. Но разбирая её, сам улетел в космос. Как обычно, собрал среди ночи на звонок Васю и Свету, и понеслось. Сегодня я нашёл решение, кӧріңер, которое принесёт нам очень-очень-очень много миллиардов. Я окупил своё время на мастер-группу и все эти глубокие разборы каждого человека. Ура! Вот пу Аяс Шабутдинов миллиардер. Аның инфобизнес каналы, Аяс про инфобизнес. Мин сағынчам, мында полған на кізее пас саларға чарир. Мында на шок новости, анаң андар, я, хығыр поларға чарир. Кӧріңер, пазох оларны мында пасча. У меня есть группа людей, почти 200 человек, которые заплатили мне по 5 миллионов рублей каждый. Вы, возможно, не в курсе, я это всё делал в другом канале. Да, ты опять всё пропустил. И вот я их веду, они ужасно богаты. И в чём интерес? Там супер умные люди и довольно богатые. У каждого из них точка роста — маркетинг. На него надо тратить. И вот мында хынығ нимелер. А тратить не хочется. Хочется машину и квартиру в Дубае. Кӧріңер, миллионерский уровень. Я, олар анда машиналар, Дубайда алыпчалар квартираларды и машиналар анда, ну, ахчалар кӧп. Есть ощущение, что вот ты потратил на маркетинг, и денег меньше станет. И вот кӧріңер, хайди мында олар бизнес итчелер, хайди ахчаны хорадарға, я. Во-первых, нет. Их станет больше просто в следующих месяцах. Во-вторых, их станет больше с точки зрения капитализации компании. Вот мында кӧріңер, компанияның, ниме теені капитализация компании. Ол фирманың турчатхан ахчазы, я, нинҷеге турча бизнес. Вот, кӧріңер, хайди бизнестің пазын мында санапча ол. Из-за того, что у людей нет опыта продажи компании, они не видят связь между ростом бизнеса и ростом их активов, капитализации. Кӧріңер, поэтому в голове многих единственный критерий успеха — это чистая прибыль. И сынап таа, кізі санапча, вот, постың ахчазын же чистая прибыль теен ниме, я. Аны санамалча, а компанияның капитализациязын кӧрбинче, ол аны санға албинча. Но, пасча. Я думаю, что если сегодня моя прибыль лям, 1 миллион, мой бизнес стоит условно 36 лямов. Ӱс хати кӧп. Ну, хатабызарға кирек ӱс чолға, я, 12-лер айдаң. Взамен для простоты оценку по трёхлетней прибыли, что для микробизнеса около ляма чистыми в месяц. Ну, я, ниме, 36 месяцев, 36 миллионов, я, стоит компания. Ӱс чолға. А мынаң даа, но, вот кӧріңер, если ты этот лям весь не стал вытаскивать из бизнеса, а вложил, например, в маркетинг, кӧріңер, тогда прибыль 0 рублей в этом месяце, пір айда. Я, пір ай миллион ахчазын я маркетингке салыбыстың. Зато в следующем месяце условно 2 миллиона рублей от роста числа клиентов. Ол миллионны маркетингке салыбысса, анда же кізілер килерлер. И компания тур пар, ахча парызы килер, 2 миллион килер. 1 миллион нимес парыс, а 2 миллион полар, айза 2 миллион кил сығар. Но вырос ты на самом деле не на лям чистыми, а на 36 миллионов размер роста стоимости компании, если решишь её продать. А 2 миллионның, я, парыс кил сыхса, 36 хатап сизің ол айға чізе 72 миллион пол парча компания, 36 миллион нимес уже. Я прям учил этих ребят и показывал связки, как 100 тысяч рублей, кӧріңер, 100 муң салковайнаң парча, правильно вложенных в трафик вместо покупки айфона, на дистанции превращаются в 5 миллионов рублей чистыми в моменте и в десятки миллионов капитализации. Кӧріңер, вот 100 муң салковайнаң, я, аны маркетингке салыбысса, капитализация 10 миллион пол парча. Каждый некупленный айфон дополнительно 5 миллионов рублей. 5 миллион салковай, я. Такие дела. Но нужен баланс, конечно, получать удовольствие от трат тоже важная штука. Кто затраты в кайф, ставь там сердце, кто в рекламу, ставь там огонь. Я ничего не понял, но настроение супер, ставь т-т-т-т. Мына вот піди Аяс пӱдірче позының миллиардный компаниязын, я, и ол сыбыра мындағ нимелерді пасча позының посттарында. Кізі піди ӱгренче. Вот піди ӱгренерге кирек постың сағызын алғыдарға, пу миллиардное мышление, мышление на миллиард адалча, я. Миллион, миллиардтарды кізі мының кӧместең кӧрче. Кізі мындағ нимелерді хығырбаза, пілбезе, хайдаң кізі сағызы ӧзер, я. Ӱгренерге кирек прай нимеге. Аннаңар даа пу кӧрігні ит пирчем. Кізі сағынарға пілерге кирек миллиардный категорияларнаң, я, килкім ахчаларнаң. Че сірернең хада полған Сибдей Том.